siento, es tarde, comprende, este es el final. Regrésame el refrán. ¡Ese retrato! Llegando a la fiesta, te veo besándote con otro. Yo no lo quiero, hoy te tengo que olvidar. Decías que me querías, que no era fácil poderme olvidar. Regrésame el retrato, se acabó. Es el final. A ver ese tema, señores. ¿Quién recuerda cuando le quitan a su chica o a su chico? No se nubla a mi alrededor. ¡A ver esas voces! Ella se fue con ¡Eso! Hasta nuestra quinceañera, ¿eh? un ¡Qué coros! blanco y un jersey amarillo. Por el parque le veo pasar. No se ve estado para su pasar. Voy a vengarme de ese marica. Voy a llenarme el cuello por los ¿Cómo dice? ¡Eso! Vuélveme a mí. ¡Soy hasta Culhuacán! ¡Una vez más! Mira nuestra quinceañera, sus amigas y toda su familia gozando. ¡Ya viven las mujeres guapas! Y todos los hombres bailarines. Estamos mencionando la primera llamada para dar primer llamada. Voy a destrozarle el coche. Una vez más. Lo tengo preparado. Hoy esta noche no te dirás nunca más de mí. Lo siento, nene, vas a morir. Me quitaste lo que más quería. Y volverás. Y como dice, todos. Volverás. ¡Uy, qué rico! Vuélveme a mi chica. Te retorcerás entre todos. Una vez más, señores. Sufre. Muy bien. Chica. Te retorcerás entre todos. Chica. Sufre. Y estamos recordando todas, pero todas las épocas inolvidables para ustedes, señores. Eso, señores, los que están sentados, pásenle a recordar. Para toda la familia, esta noche, máster, la elegancia musical y las tornamesas. Richard Master y en la iluminación, Aaron Master. Y todo el equipo de colaboradores. Esos coros también, vayan preparando, que suenen hasta Culhuacán y sus alrededores. Y este gran ambiente también se debe gracias a los padrinos de música, de sonido. Gracias. A mi primo Manuel Gutiérrez y familia, gracias. Un grito para el
Dándose todo, chicos y grandes. Todos los que están en la pista tienen energía ya. Así es que demuéstrenlo con esa voz. Como dice, no importa el para sentir la música en el corazón y en el alma. Así es que deja fluir esa alegría. A ver, señores. Como dice, ahí va. Dice, se oye. Eso. Vamos a cerrar con este popurrí, con este tema, señores. La pista ya se llenó de luz, de energía. Ya que estamos con la primera llamada también para nuestra señorita quinceañera, y por eso ese ambiente, el chiflido de los hombres de la pista. No soy yo. Señores, todos mirando hacia mí, por favor, para que estén parejitos, ¿verdad? Para que se vea bonito y salga la película bien chévere. Todos mirando hacia mí, ¿sale? ¿Ya estamos? Eso, vamos hacia la cámara para que nos tomen. La primera toma, vamos todos. Eso, nos regresamos hacia el zaguán. Eso, ahora hacia el otro lado. Los que están con la amiga, señorita quinceañera, eso, ya van parejitos. Manos arriba. Tenemos a nuestra quinceañera al frente para que la tomen, por favor, la cámara. ¿No? Ahí están bien con ellos. Al frente, por favor. Y que nos guíe. Eso es. Arriba. Eso, arriba. Ya. Abajo. Todo el mundo. Una sola mano arriba. Una mano arriba. Nos vamos a ¿Ya lo oyeron? y a la derecha. Izquierda. Eso es. Derecha. Muy bien. Izquierda. Oigan, qué bonito se ve desde acá. Vean Izquierda. a la cámara, Derecha. Pista totalmente llena. Eso. Derecha. Muy bien. Izquierda, derecha. Izquierda, Oiga, qué rico. derecha. Izquierda, Hacia la cámara, hacia la cámara. Todos hacia la cámara. sígame. Hacia el otro lado. Eso, hacia la cámara. Hacia el zaguán. Hacia el frente. Un paso ¿Qué izquierdo pasó? y un paso derecho. Un paso izquierdo Muy bien. y un paso derecho. Eso es. Un paso izquierdo Vean hacia la cámara. paso derecho. Cámara profesional, señores. Y un paso derecho. Para sus fiestas. Las palmas arriba. Más fuerte. Gritando. Dame palmas. Hacia la casa, hacia la casa. Hacia el papá de la señorita quinceañera que está grabando bien contento. Hacia el otro lado, hacia la casa. Hacia el zaguán. Ahora canten conmigo. A ver, todos vamos a cantar. Es cantoterapia, ¿eh? ¿Y cómo dice? I love soca. Muy bien. I love soca. Me gusta. Eso. Soca. Me gusta. Eso. Soca. Me gusta soca. Ahora todos. Ahora todos. Muy bien. Hacia la casa. Sígame. Nos regresamos. Del otro lado. Sígame. Ahora todo el mundo nos vamos poco a poco abajo. Poco a poco abajo. Juntos y abajo. No se preocupen, señores. Yo también, miren. Yo también le entro. Abajo. Abajo.
Aquí todos los que están en la pista están chavos. No pasan de 25. Y ahora, Ya se parecen a mí, que tengo 15 o 16, ¿verdad? Poco a poco. ¡Un brinco! ¡Arriba! ¡Hacia la casa! ¡Qué ambientazo, señores! ¡Qué ambientazo! Del otro lado. ¡Esas manos! the roof is on fire. We don't wanna let the butter. The roof is on fire. We don't wanna let the butter. Hacia la casa, hacia la casa. Nos regresamos. Toda la familia está en la pista, chicos y grandes. Un aplauso para todos ustedes. ¡Qué ambientazo! ¡Qué bueno, la verdad! Está este ambiente. Gracias, gracias. Abigail, gracias. La verdad, qué ambiente con toda tu gente. A ver, tus amigas, ¿son de la escuela? Sí, son de las escuelas que te acompañan. A ver, quiero un grito de las chicas guapas que vienen de la escuela, amigas de nuestra quinceañera. 1, 2, 3. Eso. Para el amigo también, para todos. Qué ambiente, señores. Qué rico. A las 9 se va a partir el pastel, nos indican a las 9. Así es que vamos a llenarnos de, como dicen, de energía, ese alimento que el alma y después el cuerpo, que es con el pastel, ¿verdad? Para todos ustedes, gente bonita, vamos con ese tema. Soy dedicar a todos los caballeros. A todos los caballeros que les gusta bailar bonito y sabroso en esta ocasión. Un tema.